Hayi ke bethuna benditshilo uba ndaku-updatha iindaba ngovuyokazi ekuthiwa unomfana omtsha amdethayo oyishef obased e-UK kodwa ke ngowase-KZN. Ngoku ndize ne-update uvuyokazi ude waphendula. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So njengoba benditshilo ke uvuyokazi kuthiwa uthandana nomfana onentombi yakhe bethandana nayo kusithiwa uza kwenziwa umamkhulu. Le ntombazana ke yakontaktha uLady Londi on Facebook imbalisela ngale nto yenzekayo. Uvuyokazi ke ukhuphe istatement eadressa ezi rumors kuthiwa unomntu omtsha, uthi uye waphoqeleka ke uba aphendule. Uthi, it has come to my attention that a blogger by the name of Lady Londi has published a story suggesting that I am dating an individual who I do not know. Yes, we happen to follow each other on Instagram, but we do not have any sort of relationship. I want to make it unequivocally clear that these claims are entirely false. The blogger in question did not reach out to me for my side of the story, which is a fundamental step in responsible journalism. I urge all media outlets and social media users to exercise caution and verify information before spreading such baseless and damaging rumors. It is disheartening to see misinformation being propagated without any regard to the truth or the individuals involved. It's a pity that these baseless rumors are populated by another woman who has had her heart broken. I humbly ask Nokzotha Ngcobo, who is said to be the woman using my name to trend, to kindly deal with her relationship without dragging me into the mix. Oh, okay. I kindly ask to be left out of fake news and unfounded speculation. I've taken a decision to remove myself from the public eye. Therefore, my private life is just that, private. Should I wish to share any personal information with my online friends, I will personally do so myself. I appreciate the understanding and respect of my supporters and the public during this time. Ends. Hey, so ke guys, sivile negama lele ntombazana ekuthiwa ithi uvuyokazi uthatha umntu wayo okanye uzenza umamkhulu kumntu wakhe. Igama lakhe nguNokzotha Ngcobo. Ndiyaqala ke uluva kwezi rumors besiziva khange ke limentionwe. So inoba ke uvuyokazi wenze i-investigation okanye inoba wenze ntoni ucontacte uLady Londi, like ulithatha phi eligama cause khange lichazwe kwanguLady Londi lo ebeze nesi story. Hayi ke utsho ke uvuyokazi uthi ayiyonyani yonke le bayalandelana nje ke nomfana ku Instagram. On my side andikakholelwa uba uvuyokazi akananto yokwenza nalo mfana at all, kodwa ke asiyazi inyani. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndandibona kwivideo elandelayo. Bye.